Wow, ka lai sai. Amen, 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 amen. Ni khat ni bang ci ei? Ni nih ni bang ci ei? Ni thum ni. Ni li ni. A nga veina. Guk veina. A tawpna taktak ah na kikawk ding, na kici ding, sagih vei dong, sagih vei na hoih mahmah na kici, na kikawk ziahziah ding, na kici ziahziah ding. Ci ziahziah, ci ziahziah, na cilbawl lo, na cilbawl lo. Wow, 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 hallelujah, hallelujah. Khai guai. Khat le khat ki-en ding in ah tun bang kici ding e, nuih mai ciuciu kawmsa bang kici ding e. Hoih semsem, ithuai semsem, ngaihbang semsem, hauh mel semsem, boss mel semsem, dam mel semsem, bang kici, bang hi lai e guai, na kici veu, na kici veu te guai, na kici veu te, na kici, na kici veu. Hoih semsem, ngaihbang semsem, ithuai semsem, boss mel semsem, hauh mel semsem, dam mel semsem, lawhcin mel semsem, zakhan mel semsem. Bang om lai? Kici ziahziah. A tawpna innkuan a tukhawmte bang kici ding ei? Lungduai semsem, thuakza hat semsem. Amen, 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 amen. Topa'n thupha hong pia kim ta hen. Kha le guai, Late siapa tawh thu ngen khawm nuam hang. Late siapa in ah Late 51na ah, na hotkhiatna hangin lungdamna hong ngahsak kik in na ci ngaungau hi. Kumpipa khat in thupi sa ngen ahih leh ei a dingin ah thupi zaw kan ding hi ka ci hi. Kumpipa nangawn in ah tua mah lunggulh ahih leh tunin en zong lunggulh sin ding hi hang. David bek cisak nawn lo ding hang a, tun en zong cihpih ding hi hang. Na hotkhiatna hangin lungdamna hong ngahsak kik in. Ci thei ni maw guai? Sin dih ni, khat, nih, thum. Na hotkhiatna hangin lungdamna hong ngahsak kik in. Khai guai, i vekpi in i Topa i hopihna in ah David kumpipa cih bang lian in ah cing in ah ci khawm dih ni. Khat, nih, thum. Na hotkhiatna hangin lungdamna hong ngahsak, khat vei lai. Khiatna, lungdamna, a tawpna, khat vei lai. Na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in. Amen, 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 amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hotkhiatna i ngah tak ciangin ah, Topa gupkhiatna i ngah ciangin, gupngah khamuanna i ngah tak ciangin ah i lungdam hi. Ahi zongin ah a tawntung in ah ka dot tawntung khat ah, lungdam tek, lungdam lo kuamah om lo napi hangin ah i lungdam dan kim lo se hi. Kim lo ahih manin ah pawlkhatte in ah mi lungdam dan teng en in ah, a kei lah tua ci sam lo ing a, kei a a tuh maw leh ci khawng ah a khonung buaipih ei mi lakah kiom thei mawkmawk hi. Bang hang? I lungdam dan kim lo hi. Lungdam dan a kim lohna thu tampi tak om in, tu sung teng i genkhop ding ah thu thum ka na kaihkhop pak om a, a hiang tua thu thum bek zong hi tuan lo ahi. Lungdamna bang hang in ah khat le khat kikim thei lo. Thu thum thu li bang om ding a, tuate lak panin ah tu hih mun ah thu thum i gen ding kong keng a, ahi zongin ah guai, thu khatna pan pan photphot ni in ah i hun a cin zawh leh a ban gen to ding hi hang. A diakdiakin ah hih tawh kisai in ah kei zong thu ngenin Topa mai zongin, Topa, David kumpipa in hotkhiatna hangin ah lungdamna ci ahih manin, hih thusim hong lak inla, ka mipihte a ding, ka minam a dingin ah kisam na sak hong lak in ci-in ah thu ngenin, Topa mai zongin ah ka tutmuan ahi zongin, ka lup kawmin ahi zongin, zingsang ka khanlawh baih ciang ahi zongin ah lungngai in ah ka om kawmkawm in ah, Topa in ah hih hotkhiatna hanga lungdamna pen i mipihte lakah bangci-in hong musak a hiam cih leh, mi nam thum bang a mu in a om in ah Topa in hong musak hi. Pawlkhat pen hih gupkhiatna, hotkhiatna hangin ah a lungdam nawn lo mi pawlkhat Topa in hong musak hi. Hun khat lai-in ah lungdam ngei a, kipak ngei a, hun khat lai-in ah hih hangin ah suakta kisa in teci zong pang ziahziah ngei napi in ah, tun a tua ci nawn lo, a lungdam nawn lo mi pawlkhat Topa in hong musak hi. Ka khuadak kawmin ah Topa in a nihna kuate hong musak a hiam cih leh, lungdam nawn lo in ah a lungdam thei ngiat lo mi pawlkhat hong musak leuleu kawikawi hi. Ei mi lakah a kibang lo ki-om mawk ve e ci-a Topa in hong phawksak hi. Tua tawh tawp lo in ah Topa lungngai kawmin ka khuadak kik ciangin ah Topa in bang hong musak a hiam cih leh, hih gupkhiatna hangin ah, hotkhiatna hangin ah lungdam thei lo bek hi lo, a lungdam sawm ngiat lo pawlkhat zong Topa in hong musak mawk hi. Tuni-in i minamte lakah gupkhiatna hangin ah hotkhiatna in ah lungdamna thupha thakin hong tung kik ta hi. Nang zong hih mi thumte lakah khatpeuh a na kihel kha na hih zenzen leh Topa in tuzan hih hangin ah lungdam suakta in ah hih munah lamin diangin teci pangin Topa min a phat thei kik ding Topa in ah hong kaizawnin Kha Siangtho in ah hong zol ngiat ta hen. A lungdam thei i hih leh zong a lungdam semsem lai dingin ah Topa in lungdamna hong behlap lai ta hen. Tua hi leh guai, hotkhiatna hangin ah lungdam, a lungdam thei lo om, a lungdam sawm lo om, a lungdam nawn lo om. A lungdam tektek lakah zong khat le khat i lungdam dan kim lo. Pawlkhatte a en leng ei nangawn in i en om e. Ei nangawn in zong hampha i sak phadeuh om. Ei zong a lungdam lo hi lo napi hangin ah a lungdam phadeuhte pen hampha deuh leh kilawm. Bang hangin ah i lungdamna kim thei lo? I Topa Jesu in ah Luka a lian 7na ah tangthu khat na na gen hi. Khatvei lai-in ah ci, mihau mahmah khat om hi ci. Tua nitak pan i Topa Jesu, Farisi ahi Simon a kicipa in ah nitak ankuang umsak in ah nitak ankuang a lui ni nitak hi a, a inntekpa gei-ah a na gen, Simon aw, na na ngai in, sumhau mahmah khat om hi ci-in ah i Topa Jesu in ah tangthu gen na na pan hi. Sumhau mahmah khat om in, tuapa kiangah a nasemte mi nih hong pai-in cihmawh gentheih thu in ah leitawi hong la uh hi. Bang hong la uh e? Khatpa in ah bangzah leitawi la hiam cih leh 500, dangka 500 leitawi hong la hi. A nihna pa in ah dangka 50 leitawi hong la hi. A masa zaw pan bangzah leiba? A nihna pan bangzah leiba? Kha khat hong cing, loh zo maw, loh zo lo? Kha nih hong cing, loh zo maw, loh zo lo? A kha kigawm kum hong cing ta, loh zo maw, loh zo lo? Kum nih, loh zo maw, loh zo lo? Kum thum hong pai ta, loh zo lo. Kum li hong pai ta, loh zo lo. Kum nga hong pai ta, loh zo lo. Loh zo lo, ngitnget ta ahih manun ah hih tegel pen tun bang ci ta? Mai nuam nawn lo, khantawn leiba ding hi ta. Tute tate leiba a guan ding hi ta. Cihnang thei nawn mahmah lo ahih manun ah a nih un ah a topa kiang hong pai in ah hong thum uh hi. Tua leh a topa zong a nuntak bangkua thei lua mahmah, a bangkua nuntak thei lua mahmah ahih man, a hehpih suak lua mahmah ahih manin ah bang hong cih? A nih tuak un ah hong sam kik in ah, no gel, tuni pan kipan leiba thangbang tawh kisuan om nawn lo, kong maisak hi ci hi. Bang ci ei? Leiba kimaisak cih mawk pen nuam nading maw, dah nading? Leiba kimaisak cih pen nuam nading maw, dah nading? No lah na dah tuak uh a guai, na puam meumau mawkmawk uh a. Nuam nading kigen a, na na nuisam ding na ve uh a guai. Leiba bang ci a guai? Nuam nading maw, dah nading? Tua leh pan kik dih ni ei. A topa in ah na nih tuak un ah na leiba uh kong maisak hi ci hi. Nuam nading maw, dah nading? No lah na dai kei mawk uh a. Nuam i cih ciangin ah, for example, bang ci dan? Ei, ci dingin ah bang ci ding ei? Sin dih ni ei, khat, nih, thum. Ei, nuam i cih ciang tua hi ve. Emotional mahmah ding e. Ci kik dih ni ei guai. Tua leh a topa in a nih un samin i Topa Jesu tangthu gen ahi maw? Na nih tuak un hong hehpih lua mahmah ka hih manin na leiba tuak uh kong maisak hi. Ei. Leiba mai ci pen tua dan ding ahi sam ahi ve guai. I nuam kei zong i kineih sam buang kei deh. A nih tuakin nuam maw, nuam lo? Nuam napi-in a bang kim lo. A nuamna uh tawiteh leng kim lo. Tua leh a nuam tektek, bang hangin a nuam dan uh kim lo. Tua leh i Topa Jesu in ah hih tegel nuam napi-in a nuamna uh kim lo a cih pen bangci theih hi ding? A khatpa pen a nuam takte bangci ciangah nuam hi ding? Hi, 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 ha, ha, ci ciangah nuam ahi ve. A nihna pa leuleu bangci nuam? June 2 gawp hi leh kilawm ahi ve. Bangci gawp e? June 2 gawp leh kilawm ahi ve, nuam lua hi ta. Tua a nih tuakin nuam maw, nuam lo? A khatpa pen bangci nuam? Nu nuam mah siang. A nihna pa pen bangci nuam? Ye, ye, ye. I tate kiangah Pizza ci leng a bang ci? Uai! Ci dan uai ve, a tua dan nuam uai ve mau. Sipian ci leng ah. Ye. McDonald pai dih. Wow! Senan vaikhak ding. Wow. Nuam tuaktuak napi a nuam dan kibang maw, kibang lo? Kibang lo. A nih tuak un ah nuam tuaktuak napi in ah a nuam dan uh kibang lo. A kua nuam zaw a, a kua nuam lo zaw deuh leh kilawm. 50 pa pen nuam sam napi in, 50 pa nuamna in ah 500 pa nuamna dem zo lo mawk hi. 500 pa a pen nasia pha deuh hi. I Topa tungah a nuam lawmlawm nuam teng, a lungdam lawmlawm nuam teng khut lam. Lungdamna tawh Topa mai kipakta a nungta nuam teng khut lam. Topan thupha hong pia ta hen. Ahi zongin ute naute, tuni-in i lungdam dan kibang lo se, i nuam dan, Topa i it dan kibang lo se. Nuam lo napi, nuam lo om lo napi in i nuam dan kim lo. Denin 500 pa nuam dan le 50 pa nuam dan a kibat loh mah bangin nuam kim napi i nuam dan kibang lo. Pawlkhatte pen kei kong hi cih nak le a nuam kai ve ci mawk maw? Ahi ci a nuam om ngei maw guai? Khutme kong sai nak le a nuam kai ve ci mawk maw? Tua zong bel a nuam lo hi ken, ahi zongin a tua ciang ding hi lo ei pawl pen. Nuam cita nuam ding. Amen. McDonald cih ciangin a bang ci ei? Ei, cih bang dan a nuam ding e. Ai na naupangte. Tua bang dan a nuam ding e i Topa tungah. Amen. Halleluiah. Bang hang a tua hi leh nuam dan kikim lo hi ding. Bang hangin a den a tegel a nuamna uh kikim lo? A nuamna uh bang tawh kiteh? A leiba zah uh tawh kiteh. 50 pa nuamna pen 50 tawh kiteh. 500 pa nuamna pen khantawn ding cih tawh a teh takteh a khantawn tangah a nuam lo phamawh hi ta. Tua leh tuni-in bang hangin ah Topa tungah a nuam lo hi lo napi hangin i nuam dan kim lo. Kei a bangzah hong kimaisak cih i telna zah kikim lo na hi. I mawhna hong maisakna zah i tel zui-in Topa tungah i nuam dan a kikim lo thei mah hi. Nang zong a nuam lo na hi kei hi. Ahi zongin ah kei tel zah tel lo na hih man hi zaw kha ding ahi. A tel taktakte, mi mawh piaih lam kitelin, tua pi mah a maisak lam a kitelte, zun thu lo a om thei lo hi mai, kilumkhuk lo a om thei lo hi mai. Amen. Kap lo nui lo a om thei lo hi ta. Pawlkhatte nuam. Yay. Pawlkhatte pen bangci nuam? Yay! Ci khawm ning, khat nih thum, pawlkhatte bangci nuam? Yay! Pawlkhatte bangci nuam? Ci pha kik ding, a nunglamten ci nai kei, pawlkhatte bangci nuam? Yay! Pawlkhatte bangci nuam? Yay! I Topa Jesu gupkhiatna, hotkhiatna in ah bangci nuam ding? Yay! Ci ding sa ve guai. McDonald sa in ah lungdam huai zaw na kici. Pizza sa in ah lungdam huai zaw na kici. Pizza nangawn tawh yay ci zo i leh tua sa i nuam zawk ding ahi ve. Bang hangin ah tua ci zo lo? Hong kimaisakna zah a kitel lo na hi. Tua manin tuni-in ah hotkhiatna hangin Late siapa bangin lamin diangin a puantung silh tolh zezenin Topa mai-ah phatin a om nuam ei lakah i om hiam? David kumpipa a kumpi lukhu ana zo lo, a kumpi puantual ana zo lo, Topa mai-ah nuamin ah diang lam ahih manin a puan, kumpi puantualpi nangawn tolh ci. Tua zah dongah Topa mai-ah lam keukeu a Topa min phat. David kumpipa bangin ama hotkhiatna hangin ah lungdam suakta nuam i om hiam? Midangte sangin ah Topa a it zaw nuam, mi in zong it mah, tuate sang mah a it zaw nuam. Mite zong Topa tawh lungdam mah, tuate sang a lungdam nuam zaw. Halleluiah. Mite zong Topa lunggulh mah, tuate sang mah uang zaw, a lunggulh a dangtak nuam zaw. Topa tawh a nuam zungzung, tua bang dan a ut i om leh tuni-in ah i tel ding khat a kisapna na om. I leiba bangzah pha-in bangzah pi tawh hong kimaisak cih i tel masak ding kisapna na hi. Amen. Amen. Topa'n tuzan a thakin ah hong hopih in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuzan thudangte lak panin ah Bang hangin i lungdamna kim thei lo cih tungtangah ka na kan suk, ka na kan toh takteh, ka muh thu nih thu thumte lak paninah thu khatna, mimawh i hihna i telna zah Topa hotkhiatna i zak takteh a kinuamna na hi. Mimawh i hihna zah, mimawh i hihna i telna zah ci zaw ni. Bangzah e guai? Mimawh i hihna i telna zah. Mimawh i hih ahih leh kikim hi. Bangci ei? Mimawh i hihna pen bangci? Na kici. Mimawh hihna kibang lel na kici. Hong neh pikpik nawn lo na kici. Hi mah lo mah guai. Mimawh i hihna bangci ei? Ahi zongin a kitel phadeuh pawlkhat om hi. Mi nih biakinn ah pai-in thu ngen uh. A nih tuak un mawh, mimawh ahihna uh kikim maw, kikim lo? Kikim napi in a kitel phadeuh pa om. A kitel lo pa hileh bangci in hong pau luauluau? Pharisee pa. Mimawh hi napi in a mimawh ahih lam kitel mahmah lo ahih ciangah bangci in hong pau luauluau? Topa, kei maw, kal khat in ni nih antang ka hi maw? Ciah Pasian tungah hong kicuato gawp dih zenzen lai zang. Topa, ka anteh theipuam dongah sehsuah pia ka hi maw ci lai. Tua tak a cih dikdek khit takteh bangci, a gei-a siahdong pa kawi, Topa, hih bang dan hi sam lo ka hi maw ci lai lai. A mi teng tawh kibanteh kawikawi lai. A siahdong pa ahih leh a mawh dan kitel lo mahmah ahih manin van zong dak ngam lo a, awn khiukheu in a awmpi tumin Topa zong tang et ngam loin, a thunget ding dang zong thei lo. Topa, kei mimawh, Topa, kei mimawh, sanggamte in zong hong ngaih loh, ka beh ka phung in zong hong ngaih nawn loh, siahdong cia ninpa banga nilsuk nilto, kei mimawh pa, ka mawhna hong maisak in, ci hi. Hong ciah takte bangci in hong ciah? A kitelpa pen maisa hong ciah in, mi mawhna teng bek mu a, ama a mu lo, a mu lo pa pen mai lo a, lungdam lo a hong ciah hi ta. Topa kiang zuan tektek, den ciang i ciah ciah i lungdam dan kim lo ding ahi. Pawlkhat bang pen mawtaw na kah tak uh teh, bang ciah sia kai ciah a kiphunsan nangawn um lai ding na ve uh ah. Ka lamdam tawh kinawh ve uh a, deidai tak khawng a kici om lai ding. Na kici, biakinn ciah tektek i lungdam dan kibang kei mah hi na kici. Na kici, inn tun ciang nangawn a zong a kici ding om lai hang hi na kici. Ka hawi kholhsa om na kici. Ei pawl biakinn pan ciah petpet mete guai, inn i tun tak ciah i lungdamna teng koi tung mang hiam thei nawn lo. Sia Nang, Sia Pum Nang pau dan leh biakinn ah revival, inn tun ciang kivival a cih dan a. Ei mi bekin tua dan ciamnuih nei ka sak leh Mangten zong na na nei e. Biakinn ah ci, Zion, Zion, inn tun takte Lion ci. Humpi vive suak ta, a kikei tawm ding vive hi ta. A pa in zong lau lo, a nu in zong deuleu tuan lo. Hong ci ve, hong ci ve hi lian. Inn ah, biakinn ah Lion, inn ah, bang hi ta, biakinn ah Zion, biakinn ah Lion. Nan lo ding na kici va guai. Bang hangin ah i tutna kibang, i thuzak kibang, i tuttan kibang, i lusuk zong kibang na kici. A iang i lungdam dan kim lo se. Mi nih biakinn pai thu ngen tuaktuak a ciah taute a lungdam dan, a suahtak dan uh kibang lo. Bang hang, bang tungah a lungdamna uh kiteh? Amau le amau a kitelna zah tungah a lungdamna uh kibehlapna hi. Halleluiah. 500 maipa zong lungdam ei, 50 maipa zong lungdam ei, pek 5 maipa zong lungdam ei. Ahi zongin ah 500 maipa i lungdamna pen kiteh thei lo. Ama a 500 tak ahih lam tel ahih manin a lungdamna pen 500 tawh kituat hi. Tuni-in mimawh i hihna kikim kha dinga, ahi zongin ah i tel zah kim lo hi. Mimawh i hi vek hi. I vekpi in mimawh hi hang. A kingai lo tuam ding, a kituam bawl ding om khang. A kibang hi hang. Ahi zongin ah kibang tektek napi hangin mawh ahih lam a kitel phadeuh om in, amah kitel loin mi teng mawh ahih lam a tel phadeuh pawlkhat om se hi ve. A tua bang dan e ve guai nawngkai. Tua bang dan e le guai, i kim i kiang khawngah tua nu a cihna hi thawh cinah na hawi uh a om hia? Ai kei a tua cite hi zaw cih sim. Amah mawh lam kitel lo, a vengnu mawh lam tel, pia tel pawlkhat om mawk hi ve. Tua hangah nang a lungdam thei lo na hi, a suakta thei lo na hi. Tuni-in mi a teng tel lo ding, ei a tel ding. I tel banah kitel behbeh ding. 50 ciang bek hi lo, 50 ciang bek hi lo, a 500 ciang dong tel ding. I telna zah lungdamna hong kisun ding na na hi. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man guai tuni-in ah bang hangin ah i lungdamna kikim thei lo? I thuzak kibang hong genten zong, i siaten zong a kibang lian hong gen napi-in ah i lungdamna a kikim, bang hang kikim thei lo? Bangmah hang hi lo-in ah eimau mahmah in mimawh i hih lam i kitelna zah kim lo ahih ciangin i lungdam dan a kim lo na hi gige. Tua leh guai, mimawh ci hi hang. Tuni-in ah thu khat ah mawhna thu themkhat a sut pha kik nuam ka hi. Mawhna thu i tel masiah Topa tungah kilungdam thei lo hi. Mawhna thu ahi ding zah i tel masiah piangthak khin pipi nangawn i thu ngaihsut dan man thei lo hi. Hih mawhna thu pen tel ding kilawm zah i tel loh tak ciangin pawlkhatte tel lo ahih manin ah Jesu a kisap lam nangawn a thei lo tapidaw honpi khat ka muh ngei om hi. Nu zil, pa zil, bangkua zil ahih mana, pu khang pa khang pan a kizil ahih mana tapidaw suak in Jesu a mimal ah a kisap lam a tel ngiat lo tapidaw hon khat ka muh ngei om hi. Kei zong tapidaw bangkua pan khangkhia ka tua ci ngei hi. Tuni-in ei lakah zong tua bang dan peuh i om kha ding ahi. Nu zil, pa zil, pu zil, pa zil ahih man peuh tapidaw suak menmen Jesu a mimal a kisam, a kisam hel lo pawlkhat om thei kha ding hi. Tua bang dante hong khan tak ciangin atheism a kici, Pasian kul nawn kei e, om kei e cih pilna khang hi. A tua bang dan teng Lai Siangtho sang kah PhD khawng man tak ciangin God is dead peuh hong ci zanzan uh. God is dead cihte pawl pen mundang pan pai lo, Khristian sung pan hong pai ahi. I Kawl biakna, i milim biaknate hong ko hi lo, ei sung mah pan a hong piang thu ahi. Piangthak kei lopi, Jesu a kisap lam tel kei lopi a, kun zena Greek tawh Hebrew tawh a buai teng tawh a pilna teng tawh hong muk tukpi uh hi zaw hi. Tapidaw hi napi in Jesu a kisap lam a tel lo honpi khat ka muh om hi. Bang hang? Mimawh ahih lam kitel lo hi ziau. Mawhna thu tel lo. Mawhna thu tel lo ahih manin Jesu kisam kisa lo hi hang. Mawhna i telna zahzah Jesu lo pek mah tawh hi thei lo cih kitel hi hang. Mawhna i telna zah, aw Jesu om kei mawk leh kei pen a man ka hi mawk ve leh a kici thei ahi. Tua manin mawhna thu i telna zahzah Gumpa Jesu ki-it in ama tungah i lungdamna khang hi. Tua mah banah telna piangin mawhna thu i telna zah kim lo lai ahih manin i tapidaw nuntakna i khuamuh dan kim lo hi. Mawhna thu i telna zah a kim loh mah bangin ah piangthak le piangthak i ki-it, i kingaih dan le i kimuh dan, i tambo phiah muh, i value, i khat le khat i ki-value dan kikim lo hi. Tate mawhna thu mah pan i bulpat kul hi. Mawhna thu na telna zah Jesu kisap lam na kitel ding a, mawhna thu na telna zahzah Topa tungah na lungdamna hong kikhai ding a, mawhna thu na telna zah midangte na veina hong khang ding hi. Tun piangthak masa za pen bangci? Innkuanpihte thuak lah suak pahpah. Bang hang? A Jesu um lo ci keng ahi zongin ah mawhna thu a tel ding zah tel lo ahih manin mi teng pen kawk ding kipan. Ka piangthak ci a no a bangci, Jesu kam ci a bangci cih lamah kawk lamah hong patna pen a bulpi ah a min lo a sa ci lo khat om na hi. Mawhna thu i tel tak ciangin ah midangte kawk ding gengen lo kivei thei in tuate adingin i khitui luang thei hi. Siate upate piangthak napi siate upate hawm thawhthawh i cih pen a gupna thu ah a kung min pha lo a sial min pawlkhat om cihna. Kei piangthak khin ing cih tawh kingah lo hi lai. Tel ding kilawm, i tel ding a kisam lai na na om. Tua takte i siate upate pen hawm thawh ding gen lo, aw ka thungetsak ding kisam hi ve e. Aw ka venga huanu ahi cih pen mawhsak ding hi kei ei, thungetsak ding hi zaw ei ci-a a kitel na na hi. Amen. Jesu kisap lam a kitel nai lo i om leh tuzan na kisap lam Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Jesu kisam sa a a kitel khin i hih leh zong tua sangin ah Jesu hangin ah lungdam theihna Topa'n guan ta hen. Lungdam to bek tham lo, mawhna i tel na tungtawnin ah khamangthang mimawhte vei semsem theihna kha Topa'n hong pia ta hen. Halleluiah. Gupna thu min lo i hih manin i Christian life, i tapidaw nuntakna man thei lo hi. Gupna thu ah i theih ding kilawm i thu min lo i hih manin ah i tapidaw nuntakna man thei lo hi. Bang tawh kibang? Gupna thu ah hih mawhna thu pan i pat toh hong min lo ahih manin, tua a bulpi min lo ahih manin ah piangthak kei, teci pang kei, Christian life ci kei napi i Christian life pen min thei lo, a bulpi a min lo khat na na om. Mawhna thuk mahmah tel ding a kilawm zah kitel kha lo. An min a min kha lo. I tapidaw nuntakna pen man thei lo. Bang tawh kibang? Na ciamteh, pa bombipi i ten tawh kibang na kici. I neu lai i pa bombi kiteng nuam mahmah hi ven maw guai. I pa bombi i ten pongpong pen ei pen i pa cia pha kisa. A butbut lai. Keng lawi suk pah. Ei pen sai kisa, pai phei luanluan, khah kha leng bangci, tolh, ei, domto, khah, tolh. Ei a pen, i pianthak pen bangci, i Christian life pen, Nipi ni pen kidom lenlan kei. Monday ni pan kipan a, tolh leuleu. Sani ni hong tun tangte, nuai ci, a zi paw a tawm leuleu. Pa bombipi i top dan bang na kici. Nang pianthak maw, pa bombipi i top bang na kici. Ei pianthak pen pa bombipi i top zelzel bang. I kawng kituak thei lo. Bang hang? A bulpi tawh mawhna thu min lo na hi gige. Mawhna thu tel lo. Sial min gawp in ah zultak a piangthak to mang gawp. A min ding a kisam pawlkhat na na om. Tun US ah camp bawl in ah tampi tak ka zin khin hi, ka gen den zel khat. Inn lamah camp i bawl ciang kal khatkhat pat zen a kitu in ah, hell ah kidenna, gulpi maw, gulpi tuk ding a kikoih, Satan ta kisuah. A tua teng tawh ni nga bang min dikdek i ciang a, zaw ning niang sa kipiangthak in a tua kan a min zaw om lo. US ah pen camp i bawl zong a, game hun i koih kul, fun time i koih kul. A game hun a tuam, fun time a tuam, break time a tuam. An nek hun om ta lailai. A tua pen ni nih bek ai maw sia hi lai. Zingsang a pai ding cin sun lang bek hun hong pia lai uh. A tua tua bang min mahmah ding. Inn lamah kal khat bang a kihuan hul hi ven na kici. Mawhna thu tel sam napi hangin ahi ding zah tel lo ih manin i pianthakna nangawn zong pa bombipi i dom suk i dom toh bangin ah i pianthakna pen dom kul lo a koih lingleng ding pen domdom lo a piang thei mahmah lo suak hi hang. Tua le guai, tuni-in ah mawhna thu sun masa ni in, tua khit zawh i hun i neih dai leh lungdamna a kim theih lohna pawlkhat gen beh ni in ah, ahi zong tua pen minsak masa ni. Mawhna, mawhna i cih bang? Mawhna i cih ciang tua le guai bang? Mawhna thu i tel loh phamawh cihte guai, mawhna i cih ciangin ah bang? Lah mawhna nangawn nong theih tuak kei zel uh a. Sepna e, bang sepna maw tua upama khat hong gen ziau ding e. Bang ei? Pasian up lohna. Tua Pasian up lohna pen bangci dana kilang? Pasian na up lohna, na up loh manin nang bangci? Pasian na up lohna, Pasian up lohna na cih i cih takte tawh i Pasian up lohna pen bangci kithei? Gentehna in ah, Pasian um lo thei lo ci leng, tua Pasian um lo thei lo ci a kimu thei lo thu pen bangci in ah nang lakkhia? Mawhna hong maisak lam tel lo, a sih lam tel lo, na tel loh lam bangci dan a mite in hong thei? Aw, hih nu hih pa pen, ai na, Jesu a theih lopi hi ei, bangci hong thei uh? Bangci gamtat, gentehna bangin e. Biakinn pai ding zolzawh lo hi pah hi ve. Ei, gen o. Adam pan mawhna. Sun a i gen ve le Adam a sang ei a tamzaw lai i ci ve. Adam in kun zah muam maw? Adam in kun pang muam maw? Adam in zah tep hia? Khan khat tawntung Adam mawhna pen bangzah? Khatvei, singgah khatvei ne, tua pen aman a khan khom. Zomite in pen Nipi ni khatvei bek khom. Monday pana Friday kibang, Nipi ni cianga piangthak saisai. Adam in khatvei bek a mawh pen a khantawn a mawh kik nawn lo, a khantawn a khom. Ei pawl in pen phamawh sa lo. Nisima hi neng hi ning neng lo, Nipi ni lo bua. Ei lam phadawm la, inn lamte bang pen kum khat a khatvei bek hi lawmlawm sam e ve, lungdam bawl. Ei gen o. Pasian thupiak mang lo cih pen a bangci mang lo ahi a? Tua le Pasian thupiak a mang lo pen Adam bek maw? Ei teng i nei le Pasian thu mang maw le? Ai, tun pen mawhna hong kipan a, mawhna i cih bang a ci ta ve. Gentehna palsat khat gen o le. A bang pen maw Pasian deih loh, na hih loh pen gen ziau uh, khat bek a na lo takin. Gentehna khuamial tawh kipawl i sep khiankhian pen bang hi ding? Oh, mi hazatna khat hi pei. Khat gen o, tam gen lua leng a i gei a te neh ngam nawn kei inteh. Mi hazatna hi pei. Gensiatna, mudahna, a dang e le guai. I siapa bek gensak kei guai, tam lua inteh, no zong gen vo. Gen lai vo. Bang ei. Mi teng phuisam suk, phuisam to. El pu suk o khong ci gawp gawp lai. A dang bang om lai. Duhhopna mu o guai. Gen lai di vo. Kiphatsakna nong gengen tote guai, kei tuzan mahmah puan lom zialin ka na ciah mai di ka hia leh. A ken a vantung minote tawh kikhawl di ciah hong pai veng. Nong gengen tote guai, a dan a sangin a hong tam zaw pian ve. Gen lai vo. Deihgawhna lai lai guai. Ka giang tu kei o. A dia dia an nek ciangin ah. A dang e bang om lai. A dangte lah guai mi siangtho nong bang kei mawk uh a. Biakinn sung tung leng mawhna thei nawn lo zel. A pua tung leng lah kibang zel. Hazatna. A giate na kidawm vo. Giat lai vo. Ei. A tomin ah, den i gente mah maw a huamin gen ziau leng. Mawhna i cih pen, mi tampi takte tuhun tak ciangin ah, i secular education ah maw. College hong kah toto leng ah. Mawhna pen bangci ciang bek dinga definition kipia hiam cih leh. Just a social evil cih ciang bek ang kigen e. Social evil. Social evil i cih ciang gentehna bang hi ding. Khangnote, social evil i cih ciang gentehna bang dan hi ding. Bang e, bang e. Mi thahna hi ding. Mi zawngte huh nop lohna hi ding. A dang bang om lai, social evil i cih ciang bang khawng hi ding. Kideidanna khawng hi ding. Tua khit takte bang. Tua ciang bek in ah, i leitung pilna in mawhna pen hong hilh ta hi. A zon ah Lai Siangtho in mawhna pen social evil bek ci lo, spiritual problem a ci ahi. Not just a social evil, it's a problem, spiritual problem. Mawhna i cih pen tua den i cih kisimmawhna, kinuainenna, kideidanna, kihuatna, ki-enna, khat le khat i buaina ciang bek na hi loin, a bulpi ah Pasian mahmah tawh kilem lohna na hi. Tua a bulpi Pasian tawh i kilem lohna mun pana den a i gente hong piang na hi zaw hi. I leitung pilna in tua a Pasian pen gen nuam nawn lo i cianga, tua a tunga a gah teng bek gen in ah a phungpi gen nawn lo. Tua i ciah a gah teng i lawhlawh mawkmawk tawh a phungpi i puah masiah hih singgah pen gah suaksuak ding hi lo. A phungpi, a bulpi, a zung i lot tak ciang bek a bei pan ding. Mawhna i cih pen not just a social problem, it's a spiritual problem, a problem with God himself. မဝ်ႉၼႃႇ အပြစ်ဆိုတာက လူမှုရေးရာ ပြဿနာများ မဟုတ်၊ ဝိညာဉ်ရေးရာ ပြဿနာ။ ဘာပြဿနာ။ ဘုရားနဲ့ကို ပြဿနာ တက်နေတာ။ Aina, Pasian mahmah tawh ပြဿနာ a nei cih. Pasian tawh kilem lo. A tomin Pasian thu palsatna i cih pen Pasian thu zuih lohna, Pasian tawh kilem lohna, tua pana na khempeuh hong kipan na hi gige. Khai guai, tuni in ah a tomkim cingin i gen theih nadingin ah, Pasian thu zuih lohna, Pasian tungah mawhna, hih tungtangah mawhna nam nih in ah khen nuam ka hi. Direct a Pasian tungah khutkhial banga va khelhna pawlkhat om a, indirect i cih, a Pasian tungah khut va khial vava lo napi hangin, Pasian tungah khut a khial mah i batna nam nih in ah tuzan gen pak nuam hi hang. Gentehna in ah Pasian tungah direct a khut khial i batna pen Eden huan pan pan nih ni ei. Eden huan ah zuih ding thukham bangzah om? Eden huan ah zuih ding thukham bangzah om? Khat bek om hi. Eden huan ah Eden huan hun lai-in ah zuih ding thukham khat bek om hi. Bang ai ta? Ne lo ding hi ziau. Ne lo ding hi ziau. A baih hia? Baih dek suai lo hi ei guai tua pen. Baih dek suai lo hi ei. Ne lo ding ci miang maw pen baih a lo mawk ai ve. Tua le guai, mitkha a luai thei dinah gen beh lai ni ei. Mitkha na na luaisak leu cin. Eden huanah nek theih ding singnam bangzah a om tam? 100. 100. Ai dia, 100 ci pong dih ni ei. Nek theih ding sing limnam, singteh theipuam nek theih ding, dam nading, hoih nading, ahinah khansau nading, cidam nading, tawntung nangawn nuntak theih nading sing min limci namza om. Tua lak paninah nek loh ding pen bangzah? Khat ahih teh, 100 sungah khat ne lo ding, nek ding bangzah? Nek ding tamzaw maw, nek loh ding tamzaw? A Pasian zong khelkhel se, tua a vekpi-in nesak lel leh. Tua ci hi leh lumlet ziau vo. Nek ding khat bek, nek loh ding 99 hong ci ziau leh kuan kan kuan khei ding. Tate nek ding 99, nek loh ding khat ut zaw maw? Nek ding khat, nek loh ding 99 koi ut zaw? Ka vengpan zong thei lel na kici vo. Zukham khamna pan zong tel lel mete guai. Nek loh ding khat bek i tel nuam zaw kei deh. Ai, a tua nangawn pen bang ci? Nek theih ding 99 sanga nek loh ding khat mah va it vovo. Gam khangto khawngah guai, a khum zaw, a lim zaw, cidam nadinga a chuzi, a vot i zuh a, a sa i dun tamzaw napi inah a red label i cih teitei dan mah e. A vom duh maw, a san duh maw, a eng duh maw, a lim zaw juice nam tam mahmah lel. A gas nam i theh nop, sparkling nam tawh i theh i hih nop zong tam mahmah napi inah a huate mah i va cih teitei dan ahi ve. Guai, i cihcih sam hanginah a pusun mah hi mawk hang. A lim zaw tam mahmah napi a hua pen mah i va kalhkhiat mah e. Tua leh guai, Eden huanah sing min nam 100 om leh 99 nek theih, khat bek nek theih. Hih tungtangah Pasian pen kheltat ci zaw ding i hia? Cing mahmah ci zaw ding? Cing lo hileh bang cih ding? Khat bek hong nesak dinginah 99 hong nesak ding. Bang hang? Ken thei hi veng. Ai bang ai tak guai. Ken tel lua. Ken tel lua. Fridge sungah nek ding dawn ding a dima om. Zanin ka apple nek bang a lang ka khe phelkhap tua ne in maw? Hong kicih takteh a dangte pen bang ci? Hoih thei nawn lo hi ta. I duh le apple phel lang bek ne ding hi ta. Pasian in tua ci maw? Fridge sungah om khempeuh na na ne lel inla kei nek bang buang na ne ken o, na ne kei o hong ci. Kei nek bang buang na ne kei o, a dang teng ne o hong ci. Pasian pen inntek cing mahmah ahi ve. Amen. Tate Pasian pen kheltat ci lo ding a cing lua hi. A taktak 99 ne ken la khat bek ne ci leh tua huan pen kua a? Ama thu, ama a, ama cih theih, ama cih bangmah a cih khuan om ahi a, a cing lua hi zaw hi. Ahi zonginah i theih gige dingah Pasian i cit dan maw? Eden huanah sing min nam pen 100 bek om lo ahi. 1000 om dingin tuat vo. Bangzah ei? 1000 om hileh nek theih bangzah hi dinga, nek theih loh bangzah hi ding? Nek theih 999 hi dinga, nek theih loh pen khat bek mah na hi ding. Na nek theih khang tektek, na nek theih loh ding pen a ngei bang lel ding. Topa cing semsem hi mai. Tua le Eden huanah sing min nek theih 1000 bek om ding maw? Om lo ve. Tu laitakah leitungah sing min limci khempeuh a ci koi pan hong pai? Pasian huan, Eden huan pan hong pai. Tu laitakah sing min nek theih nam bangzah om ding cih botanist te nangawnin zong listing a bawl uh ngah zo nai lo, bei zo nai lo. Teng khat peuhmah om dingin tuat ni. Nek theih nam teng khat a om tak ciangin nek theih loh ding bangzah, nek theih ding bangzah? 9999. Ai Eden huanah nek theih ding tua zah bek hi lo ding. Leitung bup kham dinga Pasian Eden huan sungah nek theih a koih ahih cianga teng 10 dingin tuat to vo. Nek theih bekbek teng 10 om leh nek theih loh bangzah? Khat mah hi den, nek theih pen bangzah? 99999. Khualamah apple kung khat i neih bek nangawn i aw un zo hi ven maw? Tua nangawn apple kung nih khawng a na po theng chuang. Apple min takte kawlah va puaksuk luan. Hausa kitel bang ciangah hong kitel le ut lai. Apple kung nih bek tawh. Tun Adam a pen bangzah? Kung 9999999. Topa, ko nupa gua in koi ah gai zo ding, bang cih ding ka ua? Adam in dong ta. Topan a masa bang ci? Poi kei, poi kei, na gaih zawhzawh ne unla, na gaih zawh lote uh pen ZCC pawlpite mawk hawmsak vo. Amen. Amen. Adam i mawk hawm teng a ngah dih ve uh ca, amen ci. A yang tua zah tawh hih singmin pen bei maw? Topa, pawlpi bup ka hawm nangawn bei lo, a val teng pum muat ding ci thei ken, bang cih ding ci leuleu, Topan dawng leuleu, bang ci dawn? Aw, tua hileh a val lai om leh Sengam le Judea export import license bawl inla puak ziahziah le lo. Tun Adam pen sun khat thu zan khat thu a bang hong suak ta? Company te thei suak ta. Pasian bawl a mihaupi suak ta. A tua import export a bawl tawh sum khang hanan mawk ahih ciangah a dollar khawng, a ringgit khawng, a kyat khawng khang ziahziah. Topa, ka sum koi ah koih ding, muat ding a cih takte Topan bang ci leuleu? Poi kei ei, Kamboja ban ah ban hong o ci ta. Bank of America zong hong o ci lailai. Adam pen Pasian bawl a mihaupi hong suak hi. A yang tua hauhna sangin aman a bang deih zaw? Nek loh ding kung khat deih zaw. Tua hi ciang a zawn ding mah hi na kici maw guai? A i ci khiukheu ding mah hi na kici. I ci khiukheu ding mah hi guai in. A hua teng pen sangah a hi pen mah ci vauvau mate, i ci phinphen ding mah hi ta ve guai. Eden huanah Pasian in ne lo ding a cih thukham a piak khat bek hi a, tua kipalsat hi. Kipalsat i cih ciangin ah bang i cihnopna? Sin i cih mawhna khang cihna. Mawhna khang hi. Mawhna hong khan zui-in thukham khat bek tawh mihingte a ki-uk thei lai hia? Ki-uk thei nawn lo ahih manin mawhna hong khan zui-in thukham zong bang a hih kul, khan kul ta. Moses hun tak ciangin ah thukham bangzah pha ta? 10 hong kipia. Tua 10 nangawn tawh mihingte pen bit maw, bit lo? Bit lo i hih ciangin bangzah, tua pen 10 pen bangzah kisuaksak? 613 kisuaksak. I Topa Jesu te khan hun laitakin Moses thukham pen a mal a 613 bang pha ta hi. Thukham malkhang in bang hong phawksak? I zia i tong hong phawksak hi lel hi. Tuni le guai leitung bup huamah kikep nading thukham bangzah a pha tam? Pawlkhat khat ka paina pawlpite bang pen thukham 1000 bang om leh kilawm ahi ve. Pawlpi khat bekbek ah bang hang thukham khang, bylaw i cih khawng bang hang khangkhang, mawhna khangkhang, mihingte phengtat khangkhang i cih a tuate kikep nading a na khangkhang na hi. Khat bek zong a zui zo lote in tun tua zah zui pah vo. Pasian thukham palsatna pen Pasian tungah direct a khutkhelhna ahi ve. Direct taka sin against God, Pasian tungah mawhna. Ahi zongin ah guai tuni in ah a zaizaw in ah bang gen nuam hiam cih leh indirect taka i theih loh kal a Pasian tungah i khelhna themkhat gen nuam hang. I theih loh kal a Pasian tungah i khelhkhelhna na na tamzaw lai hi guai. Thei tangpi a i kikhop loh ek, bang ek e? Bil khang ka ngei sehsuah pia kei vo i ci ek khawng sanga, theih tangpi a Pasian i va langdo sanga, theih loh kal a Pasian tung i khelhna na na tamzaw hi. Indirect taka Pasian tungah i khelh gigena. Tuate lak pan, tuate thum in a huam in a gen ni. Khatna ah, sin against our fellow human being. I kim i kianga, i u i nau, i lawm i gual, i kim i kianga om, Pasian melsun a kibawl mite tungah i ngaihsut khelhna, i kampau khelhna, i gamtat khelhna, tuate tunga i khelhna pen en, ei gel khut kikhial ih ciangin ah, akno tuilai, akpi tuilai khat tawh kithum dingin a zubel kitung leng kimaisak ziau ding a tuan. Ai, ei gel i kimaisak hanga a na mai nawn lo khat om na hi. Ei gel khut i kikhelh mana, ei gel bek na lo in ah, hua pa a tunga pa a na na zaw kan na hi. Tua pen en awlmawh kha lo. Kumpi tungah i khelhna pen en, kumpi tungah liau sum va pia leng a maisa. Kumpi dinga a koihpa tungah i khelhna ahi lam en phawk nawn lo. Tuate pawl pen indirect taka Topa tawh i khelhna na hi. Sin against fellow human being. Mi khat le khat tungah i kikhelhna. Mi maw, a mi ngiat ci ding, mi khat le khat tungah khelhna maw. Mi khat le khat tungah khelhna pen en i vengte tawh a kisia bek a en na na tuan. Tua hi cianga khat le khat i kisiat ding phamawh sa lo lele. Hi bai ven maw guai. I vengte khawng tawh i kisiat ding phamawh sa lo. A kisap leh i nikpi lemsuk lai ding. Phamawh sa lo lel. A hiang, i vengte tawh i kisiat suk, i kisiat toh pen Pasian lungtang na sak ahi lam en thei kha lo. Bang hanga Pasian lungtang na sak ding, kei ka vengte tawh kisia hi veng en ci kha ding. Bang hang? Nang zong Pasian bawl, na vengnu zong Pasian bawl. Na kici, na vengnu mai sau koko nawn lo ding na kici. Na inntungpa mai tual ko, neh tual koko nawn lo ding na kici. En thei lo i cianga, tua leltak thum leng kingah lel lo ding maw, ci mawkmawk la thum ngei sam lo. Pasian tungah i khelhna ahi lam en thei kha lo. Den ciang Lai Siangtho en ni ei, khatna. Nihna ah, i theih loh kala Pasian tungah i khelhna zong khat om lai. Sin against the creation. ဖန်ဆင်းထားတဲ့အရာ၊ ဖန်ဆင်းခြင်း၊ ဖန်ဆင်းထားတဲ့အရာတွေအပေါ်မှာ ပြစ်မှားခြင်း။ Pasian piansak mi bek hi lo, nate tungah tatkhelhna in zong a piangsakpa khutma kisiasak ahih manin Topa lungtang na hi. Mr. Bean museum ah hong pai ta. A museum ah bang lim kilak? American te i country lifestyle lah nadinga nupi nu khat tu khiukheu a kisuai. Bang tawh kisuai? Mi phiu nam tawh kisuai. Khoih kha leng bangcin kiphiat ding. Mr. Bean zong va vel supsup ve. A tua le a neh luai cianga hat cheu ci kha. Hat chei a ci le bangci a nap va tu. A tuktak cianga patau luai cia lawmpa zong huh nuam lua kisa, tua a lim pen bangci a nap pen a va phiat saisai le bangci a lim kisia hiau. Kuan mu ngei. Hong kisiat pen mah tak cianga tua a lim tama cil tawh a kizut a kitawt gawp pen tua museum ah lah thei om lai dia. Tua hi cia bang hi a man? Hong suai kik sawm. Suai kik nawn kei bek le phadi hi dah. Hong suai kik takte bang suak? Nak tumbulumpi kan hong suak. A nakpi golpi kan hong suak. A suaipa a nuam dia? Nuam lo dia ciang lawmpa man la ta a gel kul hi ta. Khut ma hoih a kikoih khat va khoih se kha leng kua nuam peuhmah ni. Hihte pawl pen maw thong nangawn a kikhia thei hi guai. Thong nangawn a kikhia thei. Pasian in a hoih dinga a piansak mualbo vumte, zangkuamte, singteh lopate ciang tawh i mawk vatvat bek nangawn a kua pen na na nuam het lo. Tua dinga a na bawlpa a na nuam het lo na na hi na kici. Na inn nunga sing peuh tuantuan nawn lo ding, na heh sima tua ci nawn lo ding na kici. Papi pawlkhat pen a heh tak cianga inn sunga lah hang ngam sam lo ahih cianga inn sunga te pen na na lau zaw ahih cianga inn nunga phaitama singbul peuh he nang mahmah deidai ta ci va suisui mawkmawk mate. Papi zi kihtak zong baih kei maw guai. Hehpih huai lawm lo. Themkhat a huh a ka huh a kihuh nuam ai ta ve tun. Ei mi bek ka sak leh guai senten zong na na nei e. Khatvei officer pa kiangah a lai-at, a lai-at nopa hong hawh. Sente hong hawh in ah, a mai pen liam biatbuat ci, kikui biatbuat in ah, plaster khawng tawh kibelh. A office ah pen, "Hei! A nang zan mahmah zum i tuah in ah, bangmah ci lo, bangci na hiam na mai?" a cih leh, aman zong gen ngam sam lo i ciang a maw, a pu khia gen ngam sam lo i ciang, "Aw, ka inn nungah ka bemung cim in ah, a tua teng hang a liam hi," a cih takteh officer pan tel lua e. Bawah tua i ciang a, "Mawng, mawng, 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 na zuau, tel lua i ngei. Kei zong maw," ci-in ama a teng hong gen, ama a sau zaw lai. A nih ua ciltui kai zian a gen ziahziah hi ta. Tua pen Phaitam pan a officer nu in ah za lian, an buk pan a za cia, hih pasal gel in ah ko zite hoih lohna gen hi leu dih ta ci-in ah a buhte tawh hong kuan phei ta. "Hei, no gen, bang a hia na gen uh?" a cih bek leh officer pa in patau lua, "Hei, hei, na ciah, na ciah, kei bemung zong cim dektak ta hi." Sente bek ka sak leh Kawlten zong nei lai ei. Khatvei guai, ei Kawlte mahmah, mite in ah zi le long cih pen thangpai hang in ah tun, ရာဇဝင် သမိုင်း ပြောင်းမယ်, ငါတို့ ခေတ်ကျမှ zi le cih om nawn lo ding. Bangci leng i zite zo ding cih meeting hong tu uh in ah, a chairman ding a kiteel tak uh teh a ut pak om lo in, double zi lel khat, zi lel khat chairman koih hi ci. Double zi lel cih ciangah a masa pen zong lah a lel, tua in hong nu kamsiatna tawh hong nusia i ciangah a kik zong lah na na baihsan tuan lo. Double na that kuin pen chairman semsem. Meeting hong pat uh leh i nupite a lungkim dia. Bang hi a meeting tha miau mawk leh pen amau thulelh nading hi ta ciah kua lungkim ding. I nupite zong buhtei tawh singkhuah suangtum tawh tawh a meeting susia dingah hong pai ta. Paden pau pan a khuadak uh leh nupite niksing tensa hong pai muh ta. "Ei, hong, hong, hong pai, hong pai, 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 pai," a cih takteh lawmte pen lengkhia ziahziah ta. Lupna nuai-ah tal kitat zen a sungtum tawh paden pau pan a zuankhia tawh. A hiang mi teng a buai laitak a chairman pa pen tangvet in tu phiupheu. Jise! Lawmte a ciah lua. Ha! ဒီတခါတော့ ငါတို့ လူရွေးတာ မမှားဘူး။ Tu bia mahmah ci lo hi lian. O ka tha ding i tel ma dih. Lawm in ah kihta nawn kei hi ci. Tua leh hong neh tak uh teh lawmpa pen lau lo lua a, a tu phiupheu na hi lo. Lungtang khawl a, a na si ta. Patau lua lungtang khawl vot. Na ngai lai, na nui nai lo, a ban om lai, a ban om lai. A tua leh minute 5 maw, minute 10 maw khit takteh a mit pen pekalap, pekalap ci a hong ong in ah, hong khawng a khuang phawk kik ci maw. En uh e. Deng a la a si na hi a, tun la khua na phawk a. Khua teng ka va tun leh a masa nu in ah, "ဒီမှာ ဘာလုပ်တာလဲ" hong ci ciang a lau lua kong tai leh a hing kik ci. Hi a la suakta lo, hua va pai leh zong suakta lo dan ahi ve. Na kici Adam pat, Adam pat na kici, Adam pat na kici. Khai guai. Innkuan tung khawng i hehna pen i van i na tungah tusak lo ding. Inn sung khawng i hehna pen i kong khawng va khawng khang ngawh lo ding. Khat tungah khat i kehna khawng tawh i kong khawng va sui mawkmawk lo ding. A ngap na hih vet leh kisui vet. Na inn kong sui lo ding na kici. Singphuk, singteh lopa bawh cih khawng zong a kilawm ciang om in ah, a val takteh a piangsakpa khutma a susia suak hi hang cih khawng. Public zunthakna buk sungah kei in hi lo le la te cin u na pek, pek mang gawp in ah i va nusiat zong i theih loh kal a tunglam pan ah dik a na set lo na hi gige. Ei in ahi loh zenzen hangin ah hih vantung leitung pen Pasian inn, Pasian bawlsa ahih manin a hoih dingah a kibawlsa pen en gimnam siasak lo ding e. Na kici den in a tuibuk lut na kisuang ta hia na kici bo. I ciah man na siansuah kul in na kici. Khai guai, cih bang dan maw, Pasian bawlsa nate tungah i khelhna zong i theih loh kal a na khempeuh a etlawm ding. Hoih mahmah ci-a ni sagih dong hoih a sapa khut ma hoih teng i siatsakna ahih manin. khutma neipa a nak khasia mahmah na hi gige. Thumna ah, sin against self. Eimau ci tungah khelhna. Eimau ci tungah eimau le eimau khelhna. Hih zong Pasian hong bawl, hih ci dingah hong bawlpa tungah i khelhna, hong bawlpa tawh lungkim lohna hi gige ahi. Topan pasal dingah hong bawl, ama min phat ding kim lai, a pasal lo theithei dingah kibawl. Numei dingah hong piansak, a numei lo theithei dingah kibawl. I tun tom khawng thumpih lo ding, Topa min phatpih. I tun san khawng Topa tawh lungdam kohna nei zaw ding. I thau lihliah le zong ka pa nong vak zo ei ci lel ding e. Na na ci. Amen. Mate. Phun zen na ding ahih leh ne nawn kei ve teh na kici ziau. I nek teng hi lel ei maw i thaupih. Duh teng la ne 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 na thau lua in cin phunphun lai. Eimau ci tawh gamtat khelhna. A kisai kei lo a, gentehna-in ah i kikuihzulna cih khawng. A kisai kei lo a lim tuamtuam i cihsa tung a bei thei nawn lo ding i va soihna cih khawng. A dang bang om lai guai. Eimau ci tungah i tatsiatna. I nek i dawn, i tep, i muamten i pumpi bangzah sasak ci en kan ngei lo. A tuate bek zong ei le ei a kisiasiasak, a kisusia hi a. Ei le ei kisuksiat pen kua na lungtang na na na. Hih dan a hong piangsakpa lungtang na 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 mahmah na na hi. Bang hang hih pumpi pen khan khat bek a nungta ding a hong piak pen hoihtak i kepcing ding eimau tavuan. Hong piapa zahtak lo a i bawlsiatna na hi gige ahi. I puansilh nikten i kidop ding kisam. Pasian hong piansak bang i kizep theih ding kisam. I lu tungah i sam ut bangah met ding hi sam lo. Hong piangsakpa i hong piansak tawh a kituak pen i zep ding ahi. Amen i ci thei dia? Tua lo a a lehlam i gamtatna khempeuh in hih dan a hong piangsakpa khasiasak hi. Tuate pen i theih loh kala Topa tung i khutkhelhna ahi. Khai, Lai Siangtho mun honkhat en ni ei guai. Pawlpi kem siapa in ah hong huh hen la. A masa in ah guai, Johan masa a lian 4 a neu 20 pan 21. Johan masa a lian 4 a neu 20 pan 21. Johan masa a lian 4. A neu 20 pan 21. A neu siapa nong zui ngeingai ni aw guai. 20 pan 21. Mi khatpeuh in. Mi khatpeuh in. Pasian ka it hi ci napi-in. Pasian ka it hi ci napi-in. A Khristian mipihte a muhdah leh. A Khristian mipihte a muhdah leh. A zuaupi a gen ahi hi. A zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. A muh theih a Khristian mipih a it lo mi in. A muh theih a Khristian mipih a it lo mi in. A muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. A muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. Khrih in eite tungah hong thupiakna in. Khrih in eite tungah hong thupiakna in. Pasian a it mi in. Pasian a it mi in. A Khristian mipihte zong it ding hi cihna ahi hi. A Khristian mipihte zong it ding hi a cihna ahi hi. Tel gen kul nawn kei mite guai. A sanggampa tungah a gamtat pen amah le a sanggampa kikala social problem ah a tuat lel piancil lai-a migilo mahmah Pasian dantah a tuak khat om kuan thei. Kain, Kain. Adam in singgah ne masapa ahih leh Kain pen mi that masapa kici hi. Ama khang a nuamsa kuamah om lo hi. Ngawngtatna, gitlohna, thangtatna tawh kidim hi. Khang khatna hong pai, a pa sang gilo zaw. Khang nihna hong pai gilo zaw. Ama khang khang guk dong kisim a, khang gukna taktak ciang a pu sawnsawn Kain sanga a zah sagih a a gilo zaw tu hong nei zen hi. Kain hong teek khiukheu, bangmah a sep zawh nawn loh takte a tu sawnsawnpa pen ama sanga gilo zaw. Gilo lua kisa, sanggam gen lo, a pu le a pa nangawn awlmawh lo, a lampaina a khaktan le vuak lup sawm zah donga a gilo a muh takte a teek khiukheu Adam, sorry, Kain pen bang hong ci? Hong khalau ta. Tua taktakte a sanggampa tung a khutkhelhna pen Pasian muhna mang lo ahih lam hong tel ta. Hong khukdin, vanlam hong ngato. Topa, ka mawhna hizah in lian mawk a hiam, tun kei kithei pan. Khanggukna ka muh taktakte kei nangawn tun hong kithah ding lau a, hong mu peuhpeuh in hong muh leh hong that ding a cih ciangin ah midang a kawkna hi lo, ama tu sawnsawn khanggukpa a muh ciangin ah a lau. Tuni-in ah ka nek ka dawn leltak vangam tanlawh kei ning ci ken, nang sung panin nang sang a uangzaw khat hong pian tak ciangin ah na khitui hong luang ding ahi. Tua mah in ah kisikin Topa kiang kisiansuah. Tua ka gamtat ka pau gam lellel. Topa kiang thum peuh leng ka kamkhua in ah Topa thu, Topa in maisak lah kenteh ci ding, Topa in maisak lah nei kei mah inteh. Ahi a, na si sungah a mai nawn lo khat teng suang a, tua nang si tawh a kizom ding khang bangzah na hiam khat, nang sangah a gamzaw khat hong khan tak ciangin ah Kaina bangin teek nung guai nungah galbu in na taisuk na taito kha ding ahi. Tua mah in tuni mahmah kisik bah. Luahsuk mawhna i cih tua hi. Adam in ama singgah nek khelh khat, ka Pasian kiang thum leng hong maisak zo inteh ci kha ding hi. Pasian in maisak lua kisa a, savun puan nangawn tawh a zum selsak mete. Maisak lua kisa, dawimangpa a suzan ding suan le khak numei suan kong pia ding ci a promise pia. Ahi zongin ah a mai nawn lo khat om. Ama a DNA sungah mai nawn lo. Ama i a si a sa sungah tua a DNA memory sungah mai nawn lo i cia. Ama sung pan hong piang tektek a tapa in singgah nek ciang bek hi lo, sanggam suahpih a vat lumpa hong suak. Sanggam suahpih a vat lumpa in ah ama mawhna pen khangguk dongah bei nawn lo a, uang tektek ding ahi lam thei hi leh a sanggampa tungah a khut khelh ding kidawm zo kha ding hi. Ama khan tawh a mai ding sa. Adam in zong a kamkhuah peuh leh a mai ding sa. A na mai nawn lo kha lo. Tua ka nek lellel ci ziau ken. Pasian in pen maisak lah nei kei mah. Pasian hong maisak lo mahmah lel inteh. Ahi zongin nang le nang na ci sungah a teng a memory in maisak lo ding. I tu i ta ei khang pan a tua bang dan hong i lawh ding a na honpi khat a na om na na hi. Adam in a singgah nekin a tate hizah in buaisak zo ding. Ei khang dongah hizah in ah guallel ding cih mukhol in ngaihsun khol hi leh, hih bangah khang kizom ding cih a lam tel hi leh singgah nek awl zaw kha ding ahi. Tua dong na ngaihsun kha lo. Tuni en tua dong a ngaihsun dingin ah Lai Siangtho sungah tenkhansa hong pia hi. Na nek na dawn khat i tu i ta khang dong kizom, ka tu ka ta khang dong kizom cih kidopna tawh tuni i nek nangawn teel ding hi hang. I dawnsuk nangawn teel ding hi hang. I gamtat i kampau nangawn teel ding hi hang. I khutlik i khelik bek zong teel ding hi hang tu. Adam a teng puakhop hang. En behlap nawn kei ni na kici vo guai. Adam a puakhop cia en na behlaplap lai meta guai. Tua ahih manin i Topa Jesu in ah biakpiakna thu khat na na gen hi. Biakpiakna pia dinga biakpiakna tau mai-ah na din laitakin, na inn sungah, na bangkua sungah, na veng sungah kilem lohpih khat na neih leh bangci ding ci? Thu ngen daidai pah kenla bangci masa ding? Na thunget na ngah nadingin ah na biakpiakna nusia phot dingin ah, pai dingin ah va thum phot in ci. A hih tengah block, hih tengah a kikhih awh na phel kei leh hua pan a thupha hong luang thei lo ding a ci. Bang hang? Khat tungah khat, ken tuni-in ah i sanggampa tungah ka khut khelh pen amah ang akpi tui lai tawh thum leng aman hong maisak kha ding hi. Ahi hang Topan pen na na sa mahmah hi. Bang hangin a om muang khat nang bawlsia Topan hong na ci na hi. A tua siang lopi a Topan ka biakpiakna pen thupha hong pia ding hi thei lo. Tuni khat tungah khat i khut lik i kidawm ding hi hang. Papi kigawsakte, i zi tung i khut ngakte khawng Topan ah na a na sa mahmah na hi. Zite i cih pen na it dingah Topan hong piak, na vuak dingah hong piak hi lo. A nu in a pa in nusia nang nung hong zuih pen nang vuak thuak ding le la hong pai hi lo. Beh dang phung dang hong tan zenzen pen a nang bel ah hong pai. Nang bang hangin a vuak tawh thuah lai ding? Amen. I tate, kei tate hi ta cin a sui gawpgawp. Teel thei hileh nang ta dingin a ut masa lo hi. Teel thei lo ahih man nang ta hi zenzen hi a, teel thei hileh vengte ta dingin a ut zaw lai kha ding hi. Tua ahih ciangin ah ei khutsuah Topan hong piak lai sia itna i lah ding hi lel hi. Amen. Halleluiah. Khat tungah khat i kigamtatna pen a na ciamteh a mangngilh lo khat om hi. Amen. Mi om muang lai khat zong hawn va tum se ken, mei va tan se ken. Mi in hawn hong tum sin, thuk kik ken na kici. Amen. Koih lel. Na maisak zawh zahzah kua nuam? Topa na na nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. A thu nihna, a ban zong a Lai Siangtho mun khat en leuleu dih ni guai. Piancil a lian 6 a neu 5 pan 8. Piancil a lian 6 a neu 5 pan 8. Piancil lian 6 a neu 5 pan 8. Leitungah mihing a gitlohna a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahi ngitngetna thu Topa in mu hi. Topan bang mu e? A sia nangawn bangci siat? Lawmlawm uh te guai, biakinn sung zong tang lo maw no? Bangci e? A sia hi ngitnget ci, biakinn sung zong tang sam ve uh te guai no mahmah. A no tu mahmah zong na vengte dak khawngkhawng lai maw? Ngitnget ci guai, lawmlawm uh te guai. Kei le kei zong ki-awi teng na kici vo. Hong sim lai uh. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi. Pasian kisik kik. Ei teng hong piansak kisik kik zo ding zah donga lehtat gawp hi zen hi hang. Ei lah bangmah lo kha, mi siangtho dan a tu lenlan. Mi bang praise and worship diang le, ano, a picing nai lote, ko a picingte ahi ci ding mah ci dan a tu lenlan. A yang a ngaihsut ngitnget khat a na om na hi. A van zom sim vet dih ne guai. Piang mahmah kei. Tua hi ciangin Topa in, ka piansaksa mihing, ganhing, a bokvak ganhingte le huihlak vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bangci ding? Ka phiatkhia. Bang maw a phiat ding? A gilopa bek phiat lo ding. A dang teng zong phiat ding. Bang hang? Ei gitlohna in leitung zong a na lawh na hi. Ei gitlohna in i uikhawi nangawn zong a na lawh na na hi. Tate guai, na uikhawi in ah lengla bohboh a cih nak le pen nang bawl dan ding khat hong ci na hi. Ei teng mah hong ci na hi guai, i va tawn nangawn in sun ve na kici bo. Kineh thei mahmah kei ve na ci. Tua ciang a mihing mahmah in a kim a kiang teng nangawn na na buahbangsak gawp. A ban zomah siang ci maw? Bang hang hiam cih leh amaute ka bawl ka khial hi, a ci hi. Ahi hangin Noah in Topa maipha mu hi. Kha le, tua panin ah sia themkhat hong khen suaksak inla, 11, 12 dong hong sim suaksak uh. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia. Ei, bang e a sia? Denin kua siatna thu na na gen? Leitung kem dinga a koih mihingte siatna. Tun tua siatna pen koi-ah hong tung? Leitungah. A cihnopna bang? Hih leitung a kibawl cil lai-in ni khat ni bang ci? Ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, a nga veina, a guk veina, a sagih veina, hoih mahmah a kici pen tun bang ci? Hih kikalah Pasian khutma bang nawn lo hi ta. Tua lim soi hoih mahmah bek a kideih hi a, Mister Bean i puahsa kuan lei nuam ding maw? Tun i leitungpi pen Mister Bean i puahsa tawh a kibang dan ahi ve. A na khawng mate sai bawk kei dan ahi ve. Mi phiu tawh i ca kuih mawngmawk hi ven bang. Tun tua dan i leitungpi pen, i leitungpi na na sia. Mihingte huaihamna in leitungpi pen a ngei bangsak lo hi. I huaihamna in leitung mahmah susia hi. Tua suksiatna in ah leitung hoih dingah a bawlpa lungtang na sak hi. Sin against the creation. Nate tungah i huaihamna in, i gitlohna in nate khoih kha hi. Ei hehna peuh tawh inn kongah i kongpi va sui pong mate. I kongpi kia ka awi ve ci va guai. Na suih ngawh na hong kongpi kia lian i ven maw? Bangzah bei pah? 1000 bei pah i ven maw? Liau tak le na kici maw? Kha le, 11, 12 sia pan a tawp dong simsak ven he do le. Tu-in Pasian muhna leitung sia a, leitungah ngongtatna kidim hi. Pasian in leitung en a, a kisia gawp mu hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh a sia-in a gamta lo kuamah om lo hi. Leitung et ciangin kisia gawp, bang hangin ah leitung kisia gawp? Leitung kem dingah a koih mihingte in ah leitung kuizul mang. Pasian in tua a kikuizul mang pen a deih hi zenzen lo hi. I vengte in ah lo khawh nading kawltu hong kawm, tukol hong kawm. I tukol pen lo khawh nading hi a, en banga zang? Okkhe sekna va zang. A ha tawt mang, a kung kitan mang, A tua teng i va piak takte innveng panah siam tak ci hong ci dia. Ci lo. Ei gitlohna in a van kisiasak, a van deihna om nawn. Mihingte in ah ei siatna bek hi lo in a leitung mahmah a hatawt gawpsakin kitumtansak gawp hang a, susia gawp hi hang. Tua tengin kua lungtang na sak? I theih loh kala Pasian tungah i khelhna na na hi. I tui zat, i mei zat bek zong a vala zat kul lo. Amen. Pasian in leitung bup kham dinga tui le mei hong piaksa pen en a vala uang zat se kul lo. Nek le dawn, an khing kham val paih zen kul lo. Paih ding tangteng huan nai lo zaw ding. Bang hang? Pasian in a bawl leitungin a piansaksa billion 8 maw? Billion 8 mite vaklah dinga leitung pen zawng nai lo. Ahi hang ei a zangten, a uang zangten zang gawp ih manin leitungah kialpi a tung hi zaw hi. Tua in kua lungtang na sak? A hauten uang zat sam kei ve ni in, uang i zat veve a val tangteng pen i va piak ding ahi ve. Amen. Sawltakte hun lai-a nuntak zia pen bang? A hau om lo, a zawng om lo. Bang hang? Puansilh nih val a neiten a valte pen bizu sungah apzen a koih lo, a nei lote va pia. Amen. Tunin i van hong giksak gawp bang? I kisap zah val a i deih tengin i van hong giksak hi. Innkuan thum pha, six bedroom la, three bedroom pen bang suak? Van gik suak. Cih takte mai ni pe pan kipan an pah lamlam baw a ci sam lo kai maw guai. Ka gennopna, na pen Topan ei tawh a kituak tekin zang peuh leng a bawlsa leitung pen zawng nai lo hi. Leitung zawng nai lo hi. A teng mite in ah a uangin ah zang kei peuh leng, ei tawh kituak tekin ah miah takin maw, khuaitan takin zang tek leng leitung in, leitung billion 8 pen vaklah nai lo hi. Ahi hang a zang zukin uang zat luaih cianga a ngah kha lote gonggaw kei na hi zaw hi. Amen i ci thei dia? Pasian piansak tui le mei le van le na le singkhuah suangtumte tawh gamta khial hi hang. Nek le dawnte tawh gamta khial hi hang. Amen. Khamzah val mawk paih ding zezen buffet i tut takte la se lo lel ding e. Buffet ah i paih zah teng kaikhawm le Africa taihbup continent bup kivak zo ding ci zen hi. Ei hi tengah kham val pai ziahziah, hua tengah mite nisima puk si ziahziah uh. Tua ciangah a vala Pasian piansak van le na, nek le dawn, silh le ten le inn le lo le singkhuah suangtumte tawh gamta khial luaih ciangah a tawpna te Pasian lungtang na sak. I theih loh kala Pasian tawh i khelhna na hi gige. Topan thupha hong pia ta hen. Khai guai, Lai Siangtho en lai dih ni leh. Korintu masa a lian 6 a neu 19. Tua pen zui ngaingai dih ni guai, siapan simsak hen la. Korintu masa a lian 6 a neu 19. Korin masa a lian 6 a neu 19. Na pumpi uh. Na pumpi uh. Pasian in a hong piak. Pasian in a hong piak. Note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi. Note pumpi. Nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Kua a? It's my body. I have my own right. No, it's not your body. It's the body that God let you use for His glory. Ka pumpi tung, ka ci tungna kei a, ka ut leh phuaitat ding, ka ut leh kui ding, ka ut leh limsuai ding, ka ut leh ka ut bang sammet ding. Hi lo, Topan ama minthan nading a hong kop pak hi bek lel hi. It's my body, hi lo. The one that God let you use hi bek lel hi. Amen. Pasian tungah i leiba tam lua ta hi. Pasian tungah i leiba tam lua ta hi. I sammet khelh, i kizep khelh, Topa tawh lei a kiba ziahziah na hi gige. Amen. Fashion nungzuih ding hi lo, a hoih pen a kizep ding hi, ahi zong fashion nungzuih ding hi zenzen lo. Pasian hong bawl tawh kituak a kizep linlen ding hi zaw. Na kici vo guai, nang mahmah hoih pen tua bang kizem lel in na kici vo guai. Tua val nong kizep takte bang tawh kibang? Bang tawh kibang? Sikha lampai tawh kibang. Tua zahval nong kizut takte bang gimnam? Eima pumpi Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi. Ka zudawn ka zatep Topan maisak lah kenteh ci ken. Topan hong maisak mah, ai-a, na pumpi ahi biakinnpi a haltum na hi. Leitung i nuntak i khanphak zah ding tan cidam takin a nungta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua dingin ei man zong i kep kul ahi. Halleluiah. Khai guai, hih tawh kizom in Lai Siangtho pawlkhat en lai ni. Roma a lian 1. A sau simsim in ah, Roma a lian 1 a neu 24 pan 32. Sau zekin guai, Lai Siangtho bu hong pua tengin ah i siapan maih tawh hong sim laitakin ah ama aw tawh zui in ei a tek sim ve ni e guai. A pua lo tengin na na ngaihsak un la. Roma a lian 1 maw? Roma i cih pen Piancil ma hia? Roma a lian 1, a neu 2, 4 panin ah 32 maw? A neu 2, 4 maw? He, a neu 2, 4, 24 panin ah. 24 pan 30. He, 32 dong ci nei guai, i vekpi in ah. Guai, a lem thei teng ka cihna hi, a lem thei teng in ah sim e. Mihingte tua zahta in hai lua uh ahih manin, amau ut utin a gamtat theih nadingun Pasian in khah khong vet a, a zumhuai mahmahpi in a gamta uh hi. Hih pen amah i Greek original sung bangah amau ci tungah ut bangbanga ta lua uh ahih manun Pasian in amau ci tung lawmlawmah hih banga gamta. Cih theih nang om nawn lo, koih khong mai ta. A ci ta. Ei ci tung tektek, eimah man i suksiat taktakte Pasian in zong hihte pen gen theih om nawn kei a ci. Pasian hong khah khong hi ta. Mi tungah i khelhna, i khelh lai-in Topan hong tai ding, hong hilh ding. Ei ci tung lawmlawmah i gamtat siat takte Pasian in zong man ta hi a ci, a ci nuam ahi ve. A ban zom sim ni ei. Amaute in a man ahi Pasian thu um nuam lo uh a, a tawntungin phat dingin a kilawm a piangsakpa bia loin Pasian bawlsa nate bia-in a zui uh hi. Tua bangin hi takpi uh hi. Bang bia uh e? US a te ne leh bang bia? Inn bill, lo bill. Payment, monthly payment, hian maw guai i biak. A bawlsa nate a kibiakhial thei lua na hi. I phone zong i theih loh kalah a kibiabia na hi thei. Tun phone tungah a tuamtuam AI hong khang lai, AI hong khang in, a AI bulphuh a, milim salim kibawl hi ta, miliam saliam kibawl hi ta. A tuate nangawn zong innkuan khawnga zi a pasal ta, ta a khawnga neih hun hong tung mai ding hi ta. A tawpnate inn khawi i ui nangawn zong i biak hong suak ta. Inn lama ui khawi le US a ui khawi a kibang hia? Inn lam khawi ui khawi pen bang ci? I deih kei, ei tai ui phek beng suk ciah kik. Inn ka dawn a inn ngak a koih khiukheu. Na nop hi ve. Na inn khawi ui buang pen na to ding hi lo a, nang a to ding na hi. Tun US a te pen inn khawi ui pen bang suak? I to suak ta. Ken Kawlgam ah inn lam khawi, inn khawi ui mah nuamsa ing mate. Inn ka dawn ah tang ngam lo a, inn ngak a koih khiukheu. Hih ta pen mawtaw tung nangawn ah dingsak viavua maw? A tua uh in midang pet kha le zong maw, phamawhsa lo amau. Phamawhsa lo. A ui pen gum zaw lai uh amau. Tua ci mawk uh, a ui pen Pasian no a kinei hi ta. I theih loh kal a a kipiangsaknate a kibiabia na hi. Topan tua bang dan khemna panin ah kidop theihna, khapilna Topan pia ta hen. Khai guai, a ban zom sim lai ni ei. Tua ahih manin ama utna bangin a zumhuaipi-in a gamtat theih nadingun Pasian in a khah khong hi. Bang khong e? Khah khong. Khahkhia cih ciang phadawm a, khah khong cih pen bang hi ta? Pai vo, hell na tun dong un ah paisuak vo a ci hi ta. Khah khong. Pasian hong khah hoih in hong khah khong pen a hoih nawn lo ahi. ဘုရားသခင် စေလွှတ်တာတော့ ကောင်းတယ်၊ လွှတ်ထားလိုက်တာကတော့ မဟုတ်တော့ဘူး။ မိဘစေလွှတ်တာကောင်းတယ်၊ မိဘလွှတ်ထားလိုက်တာကတော့ ဒီကောင်သွားပြီ cihna hi ve maw. Tun Pasian in bang ci, ong khah khawng hi ta, သွားပြီ ong ci hi ta. Hell dongah kileh lo a paisuak ding Pharaoh kumpipa dan hi ta. Paisuaksuak ding hi ta. Hezoh kumpipa bang ding hi ta. A ban zom sim lai ni guai. A numeite un pasal tawh lupkhop ngeina zang loin, a numeipihte mah uh lunggulhin lumkhawm uh a, a pasalte uh zong numei tawh lumkhawm loin, a pasalte mah lunggulhin lumkhawm uh a, a zumhuaipi-in a gamta uh hi. Tua ahih manin amaute gamtatsiatna tawh kituakin Pasian in gim a pia hi. Mite in 32 na dong. Mite in a man ahi Pasian thu ngaihsutin nei nuam lo uh ahih manin, amaute ngaihsut hoih lo bangin a gamtat theih nadingun Pasian in a khahkhia hi. Hih bang dan lawmlawm hell na tun dongun paisuak, Pasian in a khah khong taktak hi ta. A ban zom ah. Tua ahih manin a gamtat dingun a kilawm lo pipi-in a gamta uh hi. Siatna nam khempeuh ahi hoih lohna, huaihamna, khat le khat kisiatsak nopna, hazatna, mithahna, kitotna, khemna, a sialam bekbek ngaihsutna, zuaugenna, migensiatna, Pasian muhdahna, midangte a heh theihna, maizum theih nadingin gamtatna, kiphatsakna, kisialna, thusia bawlna, nu le pate thuman lohna, gamtatsiatna, ciampelna, midangte khual lo, hehpihna nei loin a sia namkim a gamta uh hi. Tua ahih manin sihna a thuak ding uh hi, ci-in Pasian thukhenna thei napi-in, tua bangin amaute a gamta uh banah, tua bangin a gamtate pakta-in a awi zawsop lai uh hi. Tua a conclusion ahi ve. A climax. Tua banga gamta bek hi lo, tua dan a gamtate kigumgum lai uh ci zen. Tua bang a gamtate, a gamta teng pen kipawlkhawm uh inah uang semsemin kipakta lai uh ci. Khai guai, tua i sim bialbial teng gen beh a kul hia? Ei a tek hi lel na kici vo guai. Theihsa vive na ci vo. I sang lai-a i sin loh hanga i theih pen tuate pawl ahi ve. I sin teng thei lo, tua teng pen thei bilbel. Khai guai, Thuciam Lui paninah Siampite laibu 19:28 khatvei sim lai dih ni ei. Siampite laibu 19:28. Siampi laibu a lian 19, a neu 28. Note in misite hangin dahna limin na citung uh liamsak loin, note tungah ciaptehna khat peuhpeuh zong na sun kei ding uh hi. Kei pen Topa ka hi hi. English version a nei om hia? Kimnu, nang English version na ngah thei dia? NIV a om thei le, NIV pan sim ve le. Aw, English version um lo maw? Bang e? King James, King James, King James bel Old English pian. ESV hong simsak ve le. Tattoo yourself. Na pumpi tua bek nangawn zong kua in na na sa? Hih tua kuih zanzan ia Pasian in hong bawl hi lo, a ci. Khai, tua i gen khempeuh, tua a tawpna i sim khempeuh pen bang tungah khelhna? Eimau pumpi tungah khelhna ahi ve. En pen ei pumpi tungah khelhna hi lel a cia, ken midang ka mawhsak lohpi ci. Gupna thugenna ka paina ah kei midang ka dahsak ngei lohpi. Tua ka zu dawn pen kei sum tawh ka dawn hi lel inah, kei ei sese a ziat tauh da be, a ci om. A hiang tua ei sese a ziat na tauh pen mahmah in zong Topa lungtang na sak hi ve. Amen. Bang hang a tua inah na pumpi biakinn, Pasian biakinnpi nawngkaisak hi. Pasian tungah i khelhna pen tua bang danin a na om zihziah. I theih tanga ama thu i palsat sangin ah theih loh kala indirect taka Pasian lungtang i natsakna pen a na tamzaw na hi. Tuate i gen kik nop ah bang, mawhna i cih pen not just social problem, it's a problem with God. I sep khempeuh pen kua tawh na kisai? A kisai kei lo a singkuah suangtum i mawk luat a, a inn a i va tot gawp zong kua tawh na kisai? I innkong i hih ngawh nangawn kua tawh na kisai? I khut tungah i tawi i phone nangawn i leidenna pen kua tawh na kisai? Pasian tawh kisai na hi gige. Kiatsuah lawmlawm a i ha i kitapsak thu khat, tua lo i tate tungah a innkuan tawh hehna i sat kha pen Pasian tawh na kisai. Sin is not just a social problem. It's not just a relationship problem. It's a problem with God himself. Pasian tawh piahtana. Tuate leitungah i deh, i nek, i dawn, i sep, i pau, i gamtat khempeuh pen Pasian mai-ah bad credit ah na kahto na na hi. Mihing khat le khat kithum thei hang a, Pasian mai-ah bad credit pen credit union te huhna kingen thei nawn lo na ci va guai. Hite i credit a hoih kei leh siapa phone sia ding sia aw, ahi na. Ei, ci-in ah Sydney te man hong cialsak thei. Vantungah Pasian mai-ah credit pen Sydney kicial thei lo. Siapa nop kei leh na dong vo, vantungah ka credit bangci siatsak ding na ci vo. Sorry be hong cih loh phamawh ding ahi ve. Ahi na, leitung i credit pen kipuahpha thei. America pen a siamte ding a nopna tua ahi ve. A pha pente a ding zong lah nuam, a sia pente a ding zong lah a tua teng pen phiatkikna khat om se. Kawlgam vai zeze dai ve. I license khawngah mat bangah hua puai hong pen a pi inah i beisak nop leh ci khat na om kiukiau se. I Kawlgam mah inah leitung a na zozo na hi. I lawmte kiho a na man, tu laitak a muh bang lian pen ci. Lutat muh maw, khu muh maw ci. Na le muh mah hi lo dia ci dan. US ah a na tam zaw na na hi. Na le muh na na tam, a zang theite ding senpi lua. A iang vantungah na le muh kizang thei lo ding na kici va guai. Vantungah na le muh om thei. Get out. Get out. Ei, tanglai-a i Topa Jesu khang ciangciangah amau Judah mite in khamul tan lo mah uh. Khamul hong tan petmah leh dahna lim hi ta. Dahna limah khamul a kitan hi. Tua lo peuhmah khamul bek a tan lo mah uh amau ngeina maw. Ei zong hua i pu i pate in a tan sam lohpi maw. A guai, i pu i pate zong khamul tan lo hi venah. I hawi nop le hawi thei ta ve. Sen tai a pu, bang a siau lin a phu zi te dan a koih khiukheu thei hi ve. Siau len te dan a ma. Koih khiukheu. A zat suak ding pawlkhat om in cin maw, pawlkhatte pen deih cih mah bang hun tawh kizui a, a leitungpi i paizia mahmah. Bang ci leh, a leitungpi i paizia mahmah zui a Pasian zong khiat thong pawlkhat nei e. Tun gentehna dangah, cin tawh tha thu lo ding i cih hanga, a pianthak ma tha thu in hong piangthak sai pen bang cih mawk ding. A tha thu pen va kuih zulsak leuleu ding maw le. Nang piangthak dan naite ci ding a, tua te a vun va hawksak ding maw hi thei lo. A tua pen i san kul ta e. Exception pawlkhat om e. Cih dan maw. A tua pen a tha thu nai lo khat, a tha thu ding i thapiak nai lo hang, a tha thu sa khat a pen a leitung pianzia zui a i san mai kul ta. Cih bang dana, na i cih pen a hun zui a khiat thong a i koih pawlkhat na na om e. Cih khawng maw, exception maw. Exception pawlkhat om hi a ci nuam hi ngei. In a tua sung a bang teng ding cihte pawl bel a hun zui in ah zong a kikhel toto om in cin. Gentehna, sawltakpite hun bangah sasi ne lo ding kici mate. A heng a tua tawh hong ciangtan toto hi leh, tapidaw biakna khanlawhna pen hi ciang a zai lo leh. A hun zui ci dan amah, a leitung khon zui exception a kikoih toto pawlkhat om e. Ci ni tua ciang kidawng ni ei. Lungdam ei, dotna hoih mahmah kha dih guai tua zong. Kha le guai, i Topa Jesu sisan thaman hotkhiatna i cih ciangin ah, tua teng khempeuh Satan a sian nading hi zen ei. Amen. Tua ban i kipuahphat ding hi a, tua masiah khempeuh, tua a bad credit om khempeuh a kisiansuah theih nadinga i Topa Jesu sisan mal a kitaksakna hi. Amen. Ei, kei hih zah hi veng e cih i kitelna pana, hih mawhna pan hong sawp siangpa i kisap lam kithei, ama tawh i lungdamna hong khang ding i deihna hi. Tuzan eiteng hell ah a kipuak kik hi zenzen lo hang a, ei pen a na tua ci gige kim lai, tua teng khempeuh a neng tawng dongah, phimbil tawng i kiatsak dongah ama i theih nadingin i Topa Jesuh a na piakhia hi ci-in ah, ama piakkhiatna a let dan, a zai dan le detail a teise ahih dan a gen nuam hi. Halleluiah. Na sam metkhelh dongah Topa lungtang a natsak leh tua dong a mai nadingah i Topa Jesuh in ah a sisan hong bua na na hi. Amen. Na khut likkhelh, na khe likkhelh manin Topa lungtang a nat ni om khak leh tua teng khempeuh nangawn mai theih nadinga Topa in ah, Jesuh in ah singkhuam tungah liausum a na pia na hi. Tua ciang dong i tel takte, 50 i leibat a mailam i theih lai leh 500 tak hi ve ci i theih takte i nuam a kibat loh hong bang ta ding. Amen. Naupangte sipian meh ne ding. Hey. McDonald pai ding. Hey! Kibang lo mah ta guai. A tua dana 50 a mai lai zong bel nuam sam. Bangci nuam? Hey. 500 mai ei. Ei, a tua bang dan a neng tawng dong a mailam i tel takte bangci? McDonald's hanga kinuam zaw hi ta. 500 ciangciang sa kinuam zaw na na hi. I thupatna gen kik ni. Lungdam mah hang, i Topa in hong gupkhiat lungdam hang. Ahi hang i lungdam bang hangin ah kim thei lo? I mawh, mimawh i lam i kitelna zah kim lo ahih ciangin i lungdamna zong kim thei lo. Mimawh i hihna i kitelna zah kim lo ka cih ciangin ah a mawh zaw kicihna hi lo. I mawh a kibang hi napi in a mawh lam a kitel zaw deuh pawlkhat om hi hang. Tuzing mahmah a hi ngawh a, na innkong na suih bek nangawn zong Topa in na sa a, ahi zongin ah tua teng a mai nading hi na cih toh theih takte, nisima Topa tawh lungdam nading hong khang na na hi. Halleluiah. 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 A mawh lam a kitel na zah Topa tawh a nuamna khang hi. Cih takte midangte sang mawh zaw cih tuan nang zong om lo. I mawh kibang hi napi in a kitel pha deuh pawlkhat om hi. Tua i kitel na zah Topa tawh i lungdam ding na na hi. I Topa Jesu nitak ankuang um dinga Simon in a inn ah an nekpawi bawlsak hi. Leivui khugam i cih pen khut le khe ninsa in zong sungtum kha dinga, amau khut amau khe a sawpsak ding inntekpan a cial kei nak leh amau tekin sawp tawmah a sungtum lo phamawh. Kicialsak hi lo ahih manin i Topa in zong ama khut ama khe mah siltawmin ankuang um nia sabuai gei-ah hong tukhawm uh hi. Tua laitakin ah a mawhna tam ta leh a mawh zahzah a maisak lam a tel numeinu Topa khephungah hong tai phei. A mawh zahzah mai cih tel ahih manin Topa khephungah hong kapin, a sathau namtui puak hong sungin, a khitui tawh i Topa khe silsakin, tua a khekawt teng pen a sam tawh hong nutsak hi. Inntekpa Simon in inntekpa tutna dawn pan hong et takte, hih nu pen khuazang bupin a tel uh, numei gina lo, u le nau in zong a deih lo uh, a kikih numei ahih lam tel hi. Jesu kamsang buang dingin ah, kamsang gen loh kei, Pharisee mawngmawng in zong hih nu i khoihsuk khoihtoh, letsuk lettoh ding, ka gei-ah hong din ding deih lo ding, ka gim neih mahmah ding. Kamsangpi to in bang hangin ah hih nu peuh i khut let nial lo in ah, om hithiat in ah, ngak hithiat mawk a hiam? A Jesu zong telkhial hi ta. Jesu in mi lungsim thei ahih manin ah Simon lam hong ngap hi in ah, Simon aw, tangthu khat kong gen ding hi. Nidang lai-in a topa tungah leiba nei mi nih om a, khat in bangzah ba? 500 ba a, khat in bangzah ba? 50 hong ba hi. Loh zo lo ahih manun a topa in a tawpna ciang hehpih in bangci? A nih un maisak hi. Mai a men a hong ciah uhte nuam maw, nuam lo? Ahi zongin ah a nuam tektek, a nuamna uh kibang maw, kibang lo? 50 maipa pen bangci nuam? Hei. 500 maipa pen bangci nuam? Bangci nuam? Hei. Bang hang a hiam? Simon aw, kua nuam zaw a cih leh, Topa, a nuam tektek 500 maipa nuam zaw hi. Inn kong lut pan kipan ka khe nin, ka khut nin, kei le kei nong silsak a, phamawhsak eng. Ka kisil ding mah hi lo. Ahi zongin a hih nu en in. Tu dong tui zong zang lo, tui sial zang lo, a khitui tawh ka khe hong sawpsak in, a sam tawh hong nulsak tu dong kam nai lo. Mawhna a tam, a mailam a theite in a Topa a tamin it zaw ci hi. Lungdam tektek bang hangin ah Simon lungdamna le hih nu lungdamna kim thei lo. A mai na zahtel lo. Siahdongpa inn ciah lampi le Pharisee pa inn ciah lampi kibang thei lo. Bang hang? A mai na zah a tel dan kim lo. 500 pa zong lungdam, 50 pa zong lungdam, a hiang kim lo. Bang hang? A mai zah a telte in i telna zah a kilungdamna na hi. Topa tungah i lungdam nop leh mimawh ka hi cih kinial loin, hi mah ei Topa, kei a mawh pen. I zite mai khawng zong kitangsak nawn lo ding, lawm kei a mawh hi zaw ve kici ding hi ta. A mawh zaw kituh ding, a mawh zaw i lam i kitelna zahzah Topa hong maisakna kitelin amah a ki-it ding na na hi. A tangzaw na kituh nawn lo ding. A tangzaw na kituh nawn lo ding. Upa meeting khawng a kawk ding na kituh nawn lo ding. Hong kawk un cih lamah kituh zaw ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A mawh zaw i lam i kitelna zahzah mai hi mawk ahih manin hong maisakpa a ki-it zaw ding na na hi. A lungdam zaw dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam zawkna tawh tuzan inn lam hong ciahsak ta hen. Khai guai, i vekpi in dingto ni ei. Khuangvulh ganta sisan ah hi lo. Khai guai, i worship makai dang paito, i pawlpi gamsiapa zong paito hen o. Khai guai, tuzan Topa, tua ka lungdamna hangin ah nuam ing. Ahi zongin hih sangin ah lungdam nuam zaw ing. Tua sangin ah Topa hong it zaw nuam ing. Nidangte sang hong it zaw nuam ing. Amen. Na sisan ah hong ciahpihna, na sisan tuzan hong telsak zaw, na singlamteh thuthuk tuzan ah hong telsak zaw ing. Ci ni guai. Thu ngen ning guai, a lem thei teng hong paito vo. Hong zaw ning ei. Topa tungah i lungdamna lak khawm ding hi hang. Tua sisan manpha in ah i lungdamna lak ding hi hang. Ei a dingin ah thumna tauna a thuak i Topa tungah i lungdamnate lak ding hi hang. Hong paito un, hong paito un. A nung lamah na kidai thah kei un. Tua sisan manpha maisakna nang tawh zong kisai ahih manin ah hong paito in. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, duang vulin. A phamna kei ding nunna a hong hi ta. Khuangvulh ganta sisan. Khuangvulh ganta sisan a hi lo in. Hi lo in. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Kei a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin. Duang vulin. A phamna kei ding nunna a hong. Mawhmaina. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang. Yes. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. A lu tungah linglukhu. A lu tungah linglukhu. Na na vel dih in sanggam. Tua linglukhu na na vel dih in. Eite mawhmai nading ahi. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Hong luangkhia. Tui duhdang tak a kiko ka Topa. Ka mawhna, ka mawhna. Kei mawhna vangin a hong thuak ka ka na hi zaw. Everybody raise your voice, sing together to the Lord. Hong pia ta. Oh, na sisan. Oh, na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei lawhdamna ka nei. Lu tungah, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khete, a khut a khete sisan luangkhia hi. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Hong luangkhia. Tui duhdang tak a kiko ka Topa. Yay, ka Topa. Kei mawhna hangin a hong thuak ka na hi zaw. Kiko khia ziahziah. Topa tawh i lungdam na hi a, i itnate gen ni hi a, i muannate gen ni hi a. Yes. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei lawhdamna ka nei. Mawhmaina. Mawhmaina a hong. I pemyawte sangkha ni guan. I khutsiamte lamto ni. A mai pen pan a nung pen zong a Topa tawh tuni-in ah i lungdamna zah ko khia. Nuam in Topa ka mawhna maisak pa ci khawm ni. Dai ngei ni. Lungdam khawm ni. Cry out to the Lord. Tell him that how much you love Jesus, how much you believe him, how much you trust him. Tell Jesus, say to Jesus, say it loud, louder. I vekin guai, thungen khawm ni, awte sangkha ni. Oh, Topa itna pulak ni. Topa tawh i lungdamna pulak ni. Topa itna i ngaihna pulak ni. Yeah, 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 yeah. Oh. Sihna tungah gualzawhna ngah zote hi ung ei. Nong thuakna na tate a ding sa nei Topa. Oh, ci ziahziah, kiko khia ziahziah. Nuam lua ing ei Jesu. Hong it sem ing ei, nuam sem ing ei Jesu. Halleluiah, halleluiah. Khat le khat, khat le khat na kilen un. Khat le khat na kilen un. Kha Siangtho in na hong sem hi. Na na lau ken, na lungsim na na awngsak in. Kha Siangtho hong kidim ding hi. I khutte lamto ni. Khutte lamto ni. Halleluiah. Kha Siangtho hong lawng hi. Oh, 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 oh. Amen. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, Rabakashara, pray to the Lord. Oh, say out loud that you love Jesus. Tell him that how much you love him. Oh, hallelujah. Kha Siangtho kidim in, be filled with the Spirit. The Spirit of the Lord be filled. Kiko siasia, kiko siasia. Say it out loud to Jesus. I love you, Jesus. Thank you, Jesus. I do believe Jesus. Say it out loud, louder, louder. Oh, Ramakashi. Oh, hallelujah. Oh, Topa Kha Siangtho tuzan kidim in. Topa Kha Siangtho kidim in. Be filled with the Holy Spirit. Tonight is your time. Tuzan nang Kha Siangtho na kidim ni zan ahi hi. Kha Siangtho tawh na kidim ni zan ahi hi. Kha Siangtho tawh na kidim ni zan. Kha Siangtho tawh na kidim ni zan ahi. Kha Siangtho tawh na kidim ni zan ahi. Kha Siangtho tawh na kidim ni zan ahi. Kiko siasia, say it out loud. Kiko ke siasia, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, Ramakashi. Sung le puan damna ka tangko hi. Sung le puan damna ka tangko hi. Amen. Oh, Ramakashi. Oh, Ramakashi. Speak in tongues, speak in tongues. Do as I'm doing, follow after me. Kam tuamin pau in, kam tuamin pau in. Do not keep silent. Kam tuamin pau in. Speak in tongues, speak in tongues. Speak in tongues, speak in tongues. Pau khe siasia, pau khe siasia. Speak it out, speak it in tongues. Speak it out, speak it out. Oh, speak it out, speak it out in tongues, speak in tongues. Kam tuamin pau in, speak it out, speak it out. Do not keep silent. Speak it out in other tongues. Speak it out. Pau khe siasia. Speak it out in tongue. Speak it out. Speak it out. Speak it out. Do not keep silent. Speak it out. Speak it out. Speak it out. Speak it out louder, louder. Speak it out, speak it out. Handara bakadara bakadara mi shara bala bala bai shara bala bala bala. Handara bala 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 bakadara bala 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 shara bala bala. Handara bakadara mi shara bala bala mi shara bala bala bala. Kuang bulganta sisanna. Hello in. Jesu in ka mawhna. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. A hong tanta. Singlamteh tungah kikhai. Kikhai. Duangvul in. Duangvul in. A phamna kei ding nunna a hong khatvei lai ta. Huangvul ganta sisanna hi lo. Huangvul ganta sisanna hi lo in. Hi lo in. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duangvul in. Sing together, let's sing together. A phamna kei ding nunna a hong hi ta. Amen. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Maisak zo, ci ziahziah. Mawhna pan ka suakta zo. Wow, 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 wow. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei in aw damna ka nei. A lu tungah ling lukhu na na vel un. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe, a khut a khe a sisan. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. Hong luangkhia. Tui du dang tak a kiko ka Topa. Yes, ka Topa, nangmah hi zen maw. Kei mawhna hang a hong thuak na hi zaw. Khatvei lai, a lu tungah ling lukhu. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. A hong luangkhia. Tui du dang tak a kiko ka Topa. Ka Topa. Kei mawhna hangin a hong thuak na hi zaw. Vekpi aw te sang kha, raise your voice loudly. Sing it together, please. Yes. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta ci ziahziah. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei in aw damna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. A hong luangkhia. Tui du dang tak a kiko ka Topa. Ka Topa, nangmah hi zen maw, Jesu. Kei mawhna hangin a hong thuak na hi zaw. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin Jesu nang vangin kei in damna ka nei. Nang vangin kei in aw damna. Khum tak le ngaih takin khatvei nang vangin Jesu. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Topa, nangma vang bek mah hi ei. Kote damna, kote suahtakna, kote nuntak theihna in ah Topa nangma vang bek hi. Lungdam lua ung ei. Kha Siangtho aw, tuni kote laizangah nong kibuaksuk man ka lung uh dam hi. Nong hopihna awte hong zasak khin ahih man ka lung uh dam hi. Nangma nong lawhnate ngah kha ka lungdam hi. Halleluiah. Topa, mimawh ka hihna uh ka kitelna zahzah, ka lungdamna zahzah hong suaksak ta in. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa, tuni takin ah na nasempa tungtawnin ah Topa nangma nong hopihna awte hong zasak kik na hih man ka lung uh dam hi. Lungdam lua ung Topa, nangma hehpihna kong phat uh hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni tak biakpiakna kipat laizang tawh dong nuamta nong zawhpih man lungdam kong ko uh hi. Ka ciah nading uh lamdung lamvai khempeuh ah Topa nangman bitak nong kem in. Zingciang ka muh ngei nai lo zingsang khuavak pha nangma thawhkik ni. Amen, amen. Innkuan nipi nite nuamtak a nei khawm thei lai ding Topa nangman siam ta in. Tuni-in na biakinn siangtho hong zuan mimal khat ciat ahi zongin, online pana hong kikhawmte ahi zongin ah, online pana hong enkik lai dingte ahi zongin, Topa, kote mah tawh kibangin Kha Siangtho nangma lawhna ngah kimsak ciat lai. Halleluiah. Lungsim dam lote lungsim damna ngah kimsak ciat ta in. Pumpi dam lote pumpi damna ngah kimsak ciat ta in. Amen. Kha cina mite kha damna ngah kimsak ciat ta in. Jesu Khazih min kha bek suang lungdam thu ko kawmin nangma mainuai-ah kong kun ing, sangin Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in Topa aw. Ci nai guai. Na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik. Khatvei lai, khatvei lai. Na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in. Khatvei lai a tawpna. Na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in.